Tervist, eetris on Peep Pahvi ajahüpete järjordne saade ja täna on väga hea meel tervitada stuudios olümpiamängude kahekordset pronksimeest Jüri Tamme. Tere päevast. Vasara heitja, nagu ma ütlesin, kergejõustiklane, sa hakkasid kohe, kui me ennist rääkisime vaidlema, et see ikka päris kergejõustik ei ole, et see on nagu tõsisem ala. Ja nii tõsine, et isegi väljakutel ei lasta peastaadionitele, aga eks see probleem on alati olnud, sest... Midagi paremat pole välja mõeldud kui raudmuna ja auk jalgpalli murus, et see tekitab sellist konflikti, mida ei suudeta lahendada. No eks ta ole. No, ma olen siin kõigi inimeste käest, kes siin käivad, kõik on vana spordimehed, ikka küsin, et millal ise viimati oma alaga tegelesid, et millal ise vasarat viimati keerutasid? See oli Ivo Van Damme memoriaalil, minu viimased võistlused 96. aastal oli Brüsselis. See oli siis, tänapäeval nimetatakse seda Demont liigaks. Aga pärast siin ütleme, niisama ei ole kodus kätte võtnud, et no, kuidas... see on sükka ala, mida niisama vist väga ei hakka proovima, et see no, rebestab lihast ära. Absoluutselt, et esiteks on ohtlik teistele ja teiseks, no ma ei kujuta ette, mille pärast ma peaksin vasarat heitma, et ujumine ja mõned teised spordialad, kui sa saad nagu oma lõpuks teha, aga vasaraide on tõsine spordiala. Ta erineb, ütleme, paljudest kergejõustiku heitealadeks selle, et sa viskad ju seda selja taha. Et teadmata, kes seal läheb või on, et see on selline vastuoluline spordiala, sest ajalooliselt on inimene ju ainult olnud vastasega silm silmitsi ja kuuli pannakse otsa ja ketast ja odaga, aga vasara on niimoodi, et visatakse selja taha, et ei, ma ei tule oma meenutuste juurde läbi lihase valu ja pöörlemise. Aga ütleme, kui sa noore mehena spordide alustasid Pärnus Ando Palginõmme ja Tõnis Luki juures, eks ole, et kas, kuidas sa siis ise on vasaraiteni jõudsid? No see ei ole nagu ütleme see ala, millest võibolla iga poisipõin unistab, et ma tahan nüüd seda raudmuna keerutada ja kuskil kaugule saata. No eks tänapäeval väga palju räägitakse sellest, et noored on ülekaalulised ja sellesse punti, ülekaaluliste punti pannakse ka suured poisid. Ja minul oli nii palju õnne, et minu juhendateks oli minu keeleks kasvatuse õpetaja Ando Palginõmm ja Tõnis Lukk, kes siis arvasid, et suured poisid ei peaks maratone jooksma või triatloni tegema, aga nad võiksid nagu kuuli ketaste vasart heita või maadelda või tõsta. Nii et nemad andsid meile kätte nuiad, nii kui me tollel ajal nimetasime ja saatsid meil katlamaja taha, kus me siis... Pool aastat olime ja õppisime muidugi treeneri ühendusel ja siis tulime sealt välja ja me olime võitjad. Ehk siis kui meiega oleks tegeletud jätkuvalt ütleme, jooksurajal või siis, ma ei tea, tennisestaadionil või iluusutamises näiteks, siis me oleksime poole aasta pärast ja võibolla kogu eluks oleksime olnudki kaotajad. Aga kuna meile pakuti välja sellist spordiala, mis meile sobis, siis... Paljud tollel ajal alustanud mehed on edukad, Andris Halmägi, jurist, Aldis Kull, autoettevõtte omanike juht. Nii et saime seda, mida me väärt olime. Hakkas kohe meeldima siis, et mis sa võlukas see, et ikkagi suhteliselt raske ese õnnestub nagu kaugele paisata ja näed, kuidas ta lendab või mis selle ala võlu on tegelikult? Ütleme, heitealad on üldiselt sellised, et sul on aega ise endaga tegeleda, sest kui me ütleme, hakkame inimesi sellise omaduste järgi kvalifitseeruma, siis on olemas need, kellele meeldivad meeskondlikud alad, need, kellele meeldivad kontaktalad, noh, isegi meeskondi, ütleme, pallimängud on ju ka, et kontaktala on ju korvpall ja kui võrk vahel on, siis on võrkpall, et tähtavasti inimesed suunduvad teatud spordialadesse lähtuvalt sellest ja heitetega tegelevad nõnda nimetatud nokitsajad, kes siis sooritavad katse, vaatavad, kus see muna maandus või ketas või oda, siis nii kaua, kui seda tagasi tuuaks, siis mõeldakse, kuidas edasi teha ja järgnev sooritus, nii et eks see mingil määral suurte meeste, mõtisklejate meeste spordiala ole. Et selline enese distsipliin ja enese sund peab seal kõvasti sees olema, eks ole, et seda niimoodi oma ette nokitse. Ja ka huvi, et noh, ütleme niimoodi, et teine faktor, mis on väga oluline, on see, et sa näed arengut. Et kui spordiala sulle sobib, sa näed arengut ja see motiveerib ju noori sportse kõige parema. Ehk sa võidad, sul tulemused paremad ja sul on võimalik vahetada, sest kui vasar ei sobi, siis sa ei kuuli tõugatud ja ketast heitud. Nii et
et see sobivus on, on väga tähtis. Olen sageli erinevatel kohtumistel küsinud kuulajate käest, et mis te arvate siis, kui minu isa oleks tahtnud, et minust tuleb välja ja iluisutaja ja oleks saatnud kogu kooli ajaks iluisutamistrenni, et kellest ma, kelleks ma oleksin siin tänasel päeval saanud, et nähtavasti pettunud inimeseks. Vaat sellised on olnud nende spordiala valitutega eriti noores eas. Aga see, et vasaraide on, on, on just see ala, mida arrastada ja, ja mis peaks tooma siis sellest edu, sai vist suht varaku selgiks, sest ta olid ju 18 aastane, kui juba Ukrainasse läksid ja, ja, ja täielik elu muutus. Ütleme, Eestis ei olnud ikkagi sellised võimalusi siis seda ala arrastada. No ütleme niimoodi, et, et üks puhamis spordiala, kus sa teed, sa pead olema, sul peab olema punt. Sul peab olema seltskond inimesi, kes arrastavad sama ala, kes peavad olema nii keskpärased sportlased kui tipsportlased ja selles meeskonnas ühes suunas mõtlejate inimeste kambas hea treeneri juhendamise võid arenada, sest ka ütleme, treeninggruppides ju toimub konkurents ja konkurents on see, mis sporti ja kogu elu edasi viib. No hea, aga minna nii noore mehena ikkagi kodunud nii kaugele ja, ja, ja nii pikaks ajaks, see eeldas ikkagi tasud julgust tegelikult. Oli, oli see kõhklusmomente ka inges või? No vaatake, kui inimene usub, et ta teeb õiget asja ja tal on soov midagi saavutada, siis ta ei mõtle selle peale, et tegelikult kui sportlane teeb oma valikuid, siis ta peaks minema maailma parima treeneri juurde. Kui see on võimalik. Mm-hmm. Ja pole vähe vahe, kas, vahet, kas see on Himalaja mägedes või Ameerika ülikoolis või, või Ukraina pealinnas Kiievis. Ja tollel ajal oli kõige tugevam vasareid ja siis tollel ajal Bondarchuk ise oli, oli veel sportlane, kes valmistus oma, oma esimest ja kõige andekamat õpilast, et Montreali olümpiamängudeks. Ja minul ütles nii palju, et kui sa kooli, ülikooli sisse astud, siis hakkad minuga koos treeni tegema, nii et rohkem ma ei sealt informatsiooni ei saanud, aga, aga see, et ta ei ütlenud ei, on suur asi, et eks me oleme ju näinud väga palju neid sportlasi, kes, keda sa tead, et nad tõenäoliselt ei saavuta tippu ja enamik sellised ongi, aga selline maasool inimesi, kes käivad teistega koos trennis, kes sind vaatavad, kes sind aitavad, kes kuulavad sinu jutustusi tippvõistlustest, neid on ilmtingi maata varja. Ja selline seltskond poisse oli, oli olemas. Bondarchuk vastutus Kehakultuuri instituudis kirgejõustiku kateedris vasareite eest. Sellised asjad olid veel olemas tollel ajal ja siis muutku poisid üle Ukraina ja mõningad ka Nõukogude Liidu suurtelt laiustelt, Alma Taast ja mina Tallinnast tulid sinna kokku ja kellegi läks õnneks. Aga siis selleks hetkeks ikkagi see tase pidi olema juba selline, et Bondarchukil oli ka huvi tegeleda, eks ole, et igast suvalist nii-öelda mahlamütsi sinna ei võetud. No ütleme niimoodi, et, et kui ta nüüd oma meenutustest on minust rääkinud, siis ütlen, et roosa põskne trulla tuli Eestist, aga ma nägin, et ta silmudes oli tohutu soov midagi saavutada. Ja noh, kui me vaatame sportlasi, siis me ju tegelikult ei tea, kas kui palju nad suudavad arenada. See, et keegi kõrgel tasemel kohale tuleb, ei tähendab seda, et ta on, on talent, sest sageli on noortespordis ju niimoodi, et, et keegi füsioloogiliselt areneb kiiremini täiskasvanuks, et nad on 2-3 aastat teistest üle. Ütleme, kui on erinevatest regioonidest värit inimesed, siis noh, kursiinid on, on abemega juba 16 aastat, aga Eesti meestel ei ole veel isegi vatti sinna peale tulnud, nii et, et kindlasti on see potentsiaal, arnemispotentsiaal, see tuleb ainult läbi treeningute ja sportimise, nii treener ei saa kunagi ütelda, et see ei sobi. Aga kui ta näeb 2-3 kuud, et sa ei viitsi seda teha, et sul ei põle silmis tuluke, siis ta, siis ta hakkab sinust täpselt samamoodi suhtuma. Kui sa hilined treeningutele, kui ta näeb, et sul on muud prioriteedid elus, kas siis tööl käimine spordi kõrvalt, mis ei ole patt, eriti tänapäeval, aga ütleme niimoodi, et see ei ole professionaalne lähenemine. Reaalselt noored mehed ikka käivad ülikoolis õppimas ja kooli kõrvalt tehakse sporti, aga mitte
ütleme vagunitest jahukotte välja laadides, et aga noh, ütleme üldkehaliselt võib-olla on see tähtis maadlejatele ja võib-olla kotkas ja sellised mehed Hagenschmidt kasutasid seda metoodikat, aga vasareide on mitte ainult jõumeeste ala, aga on plahvatuslik spordiala, nii et seda jõudu, mis plahvatusena välja tuleb ja paiskab heitevahendi kaugel, seda on vaja koguda, et see ei ole ainult ütleme füüsiline, aga ka vaimne energia, nii et sellised keerulised mõtted. Aga kui suur oli see siuke vahe, nüüd kui sa läksid siit Eestist Ukrainasse, Ukraina pealinna, Kiiev on ikka suur linn ka, ütleme kogu see elu korraldus, elu olu vahe, kas oli nii, et nagu väike poiss pääses suurde maailma? Ei, ma ütlen ausalt, et väga raske oli, et noh, ühikas elamine trolli 2-3 ümberistamisega ülikooli sõitmine, ise endale toidu valmistamine ja kõik need asjad, pesu kätega pesemine ja kõik need asjad olid väga rasked ja väsitasid ja noh, ka venekeeles õppimine, sest ma vist 2 kuud tegin ülikoolis konspekte eesti keeles, aga siis lõin keega, mõtlesin, et see on ju jaborus, et kui ma edasi elus lähen niimoodi, et ma teen eesti keeles konspekte ja peast hakkama vastama hoopis teises keeles. Aga noh, ütleme, kõik need ohverdused kaalused üle selle, need 2-3 tundi, mis ma staadionil olin ja kus ma olin maailma tipsportliste hulgas ja mind juhendas Bondarchuk, legendaarne Bondarchuk, et see oli vahva ja nende suhtumine minusse ja kõikidesse noordesse, kes tuli, olid võrdne. Et see tõh võitis olümpiakulla 76. aastal Montrealis ja ta kutsus mind sageli oma juurde õhtus sööma, et selle hetkel oli ta abielund juba ja naine tegi Porsche suppi ja selline suhtumine väga inimlik ja ma arvan, et ikkagi see kogu see spordi ja üleüldse eluskeem on ikkagi selline, et sa pead nägema inimesel, kas tal teatud asjad meeldib, kas tal on mingi austus või ta teeb seda siiralt või kunstlikult ja sellised inimesed lähevad kokku ja tõenäoliselt need, ütleme Bondarchuk ja need Ukraina sportlased, kes seal olid veel tipptegijad, sest paar meest heitis veel 80 meetrit seal pärast mind. Et nad olid ühesuguse elusuhtumusega, et 100% pühendanud, jumala poolt antud natuke suuremat, kui see tavaks oli ja omamoodi hullud, sest noh, sellise asjaga tegeleda ei ole päris lihtne, sest noh, kui võrdame nüüd tänast aega ja tollest aegaks, ka siis oli päris palju võistlusi, oli tagavara staadionitel ja kangi me tegime endises tuširuumis, aga see tuširuum oli heiteväljaku kõrval ja seal olid vasarad ja sinna sai minna 24-7 sisse, et see oli kõige tähtsam, et sa said üks puha, millal minna trenni. Ja Bondarchuk on ajakinud lugused, et on õhtul kodus mõtisknud treeningute üle ja siis on läinud staadionile öösel ja proovinud järgi, kas see siin on õige või mitte. Ehk siis noh, inimene elab oma spordialad, et kui sa ei ela oma spordialaga, siis tõenäoliselt see tulemus või saavutus on palju, palju väiksem. Aga kõik see, ütleme, treeningmahud, metoodika, see kõik kimselt erines nagu öö ja päev sellega, mis Eestis oli kogetud. Et see harjumine võttis ka mingis aja. Ja ma mõtlen, et mahtudega harjumine. Ütleme niimoodi, et või 2-3 kuud, esimest kuud, et mina läksin muidugi ootustega, et nüüd hakkab tulema kohe. Aga ma saan lendama kogule. Aga tuli välja niimoodi, et ma kaotsin esimestel võistlustel kuskil isegi vist 6 meetrit oma isiklikule. Mis tähendab see, et ütleme rütmi ja tehnilise soorituse ümber õppimine ja kogu see elu, mida ma seal olin sunnitud õppima, ehk see avaldas alguses negatiivset mõju, aga noh, reeglin on elus niimoodi, et sa pead alguses investeerima, pärast tuleb tulemus, et see ei saa niimoodi, et kohe sulle automaatselt jookseb kõik kätte ja see ei ole ainult mitte spordis. Nii et aga siis pärast hakkasid tulemused tulema ja siis õnneks oli tollel ajal veel Krimm oli Ukraina oma. Nii et ja talvisel ülikoolil oli üks laager oli talvel Mustamere ääres, mis oli ühel Eesti poisile ikkagi täielik paradiis, et sattuda jaanuaris veebruaris sinna, et sellised pisiksed asjad
andsid nagu motivatsiooni juurde, plus siis see, et tulemus natukene kasvas ja see viis edasi. Nii et, et alati on vaja sportlaseda ja ka treeneril on vaja sellist pisikest positiivset sõnumit, et mitte kaotada usku. Ja sageli võibolla ei ole need isegi spordiga seotud, et see võib olla spordijuhi hea sõna või siis spordirajatise direktori soosiv hoiak, et okei, okay, et Vasar on, on ka ikkagi kirgejõustiku ala ja kui sa tahad väga teha ja kui sul on vaja teha, siis no, meie ei ole sellel vastu ja ka kooliõpetajad, kes said mõnikord aru, et kui sa võistlusel käisid, siis oli vaja sind aidata järele, nii et, et kõik need asjad, mida me tänases Eestis ju väga hästi teame, aga sageli nagu ära unustame, et see toetav positiivse sõna on, on sportlase jaoks tähtis, mitte ainult ideaalsed treening metoodika või siis tehnika, nii et, et kõik need asjad tasapisi jooksuvad kokku ja kui õnne on, siis on tulemus ka garanteeritud, sest Bondarchuk on alati sellise vahva lause ütelnud, mis käib nähtavasti ka väga paljude muude spordialade kohta. Ütles, et üks suur mees on võimeline täitma meistrisportlase normi Vasareites. See tähendab kuskil 69 meetrit, tollel ajal oli see on päris hea tulemus. Tänases Eestis ainult Adam Kelly heidab 70 meetrit. Aga siis peale väikest pausid ütles, et tõsi, see võib nõuda väga palju aega, isegi 15 aastat. Ja kas selle, selline panus 15 aasta treenimine, et teidata 69 meetrit, kas sellel on juba mõtet? Ehk väga filosoofiline tegelikult, et eks iga inimene peab aru saama, et spordile on antud teatud periood sinu elus ja see eesmärk, mille poole sa püüad, sa pead saavutama ikkagi sellel perioodil. Ja kui see asi, see hind läheb liialt kõrgeks, siis tõenäoliselt no, ei ole väga mõtekas seda teha, ütleme 35-40 aastasega proovida veel 70 meetrit täita, et maailmas on väga, väga palju muud huvitavat ja ennast peab leidma ka teiste kohtade peal. Aga millest seal tollal siis nagu elati, et kas see oli ülikooli stipendium või sai seal kuidagi spordi ühingu kaudu mingisuguse toetuse peale või millest elu olusel siis? No alguses oli elu väga lihtne, et tollal ajal üliõpilastel maksti stipendiumit ja kuigi mina olin väärit väga lihtsast verest, siis 30 rubla, mis oli peaaegu üks stipendium maht, mul saadeti kodust ka veel, see oli esimene vist 6 kuud oli vahel. Oli see selline periood ja siis noh, ülikooli söökla oli odavam kui restoran, et seda üks Pärnu poiss teadis väga hästi ja koos kodus teha toit oli veel tervislikum odavam, nii et eks ma seda metoodikut kasutasin, aga et oleks mingi tohutu abi, ütleme, treeneri poolt, eks ta meid ikka niimoodi koolitas, nii kui üks isa hund kutsid oma kutsikaid metsas, et sa pead ikkagi toime tulema eluga ja ise hakkama saama, nii et ainukesed õpetust sõlad sellel ajal oli meil oli niimoodi, et suppi peab sööma sooja toitu, ehk siis minge sööklasse võtke täis borssi, siis mingi poodi ostke pool pätsi valget leiba või leiba, et sööge borssi aeglaselt nii kaua kui leiva jälle sööta, et suutan mehedel kõht täisse, ja siis ostke kaasa liiter viima, et jooge viim peale, see on hea magustoit. Ja kui hakkate nüüd täna peal mõtlema, siis see ongi ju tegelikult selline tervislik toitumine, kus sa süüa ütleme, üks taldaku täis borssi leiva peale ja pudel viima otsa, et ei ole väga halb variant parem igal juhul kui ka snäkid ja šokolaad. Seda küll, aga täna peal sellist toitumisnõu ilmselt nagu keegi välja ei anna. No jah, selles mõttes, et kõiki mõtlevad, et tulemus ja edu seisneb mingites nippides. Aga tavaliselt on see asi palju lihtsam, et nipid ei ole niimoodi, mis üks päev tehakse või siis mis on moodsad tänasel hetkel, et spordis ikkagi arengu tagab arengu süsteemsus oma asjades ja distsipliin, enesedistsipliin. Et ikkagi kui sa hommikul lähed kooli või ja pärast trenni lähed tühja kõhuga, siis noh, see ei soobi mitte kuidagi.
või siis sööd mingi toiduma lisandit, tolle ajal seda ei olnud, et ikka me jõime tee, sest noh, Ukrainas oli tee võibolla tolle ajal populaarsem, siis sõime kohukesi, rosinatega kohupima kohukesi ühe võileiba ja see oli noh, minu meelest päris hea hommikusöök ja noh, lõunasöögist ma juba rääksin ja õhtul siis proovisime kuidagi ise hakkama saada, et sageli esimesed aastad oli nii raske, et õhtul pidi noh, tollel ajal õpiti ka ikkagi et, ja kirjutati igasuguseid lollusid paperi peal, näiteks partei ajalugu konspekteeriti ja see võttis tohutult palju aega, eriti kui see on võõrkeeles, aga ja siis sa nagu päeva lõpus olid nii väsinud, et seal nagu eriti söögiisu ei olnud ja siis noh, piirdusidki siin, tegid omale makaroni, tollel ajal kandsid need asjad sellist nime ja siis ja jõitamata mahla peale ja siis läksid magama, sest uni oli palju väärtuslikum tollel ajal kui toit. Nii et nii lihtne see asi ongi. Aga no, kas sa grupis, kus oli siis no, tõeline superstaar see tõh ja siis ülejäänud olid nagu rohkem lihtsurelikumad, oli ka kuidagi mingid hierarhiat välja kujunenud, et ütleme ühele mehele oli kas rohkem lubatud või ma ei tea, kui oli vaja vasaraid ära kuskilt korjata või teha, siis tema ei pidanud midagi tegema, et ütleme teised siis tõid tema vasaraga ära ja nii edasi ei, või no, kuidas sel oli seal? Meie oleme ikka, ütleme, lihtsam seltskond kui suumamehed olid, et me ei pea kellegil selga sügama ja toitu tegema ja vasarid tagasi tooma, et eks iga üks tõi oma vasar ise tagasi ja vaatas, kuhu see vasar enam kukkus. Et see oli tähtis ja subordinatsioon oli ütleme selline, et Bondarchukil oli suhteliselt palju sportlasi, need jagunesid kuskile 3-4 gruppi, nii et ta tuli staadionile kelle 10 hommikul eliidiga, siis tollel ajal vist oli 3-4 meest, sest et neile pühenduda, sest noh, vasaraite miinus, ütleme niimoodi, kui võrrelda teiste spordialadega, näiteks tänast Eesti spordisüsteemi, kus siis on pearaha põhine enamik tegevusi, siis noh, vasareetis ei ole võimalik võtta 30 poissi omul trenni, sest noh, sa ei saa inimesi saata võllule tooma vasareid tagasi, kui seal lendavad kuulid edasi tagasi, sa võid lihtsalt keegi võib surma saada. Ja, ja teiseks, kui poisid peavad väga kaua ootama, siis nad jahtuvad maha ja siis lähevad trennist minema, sest keegi ei viitsi oodata võrgu kõrval 30 minutit, kuna ta ükskord nagu löögile pääseb. Sellepärast olid ka need gruppid olemas, hommik olid eliitgrupp, et mina sattusin sinna pärast juba 2 aastat Kiievis olemist. Siis oli vahegrupp nõnda nimetatud, kes olid ülikoolis vabagraafikuga, ehk siis neil oli siis võimalus trenni teha enne või ülikooli ajal ja siis kolmas grupp, kus mina olin, et lõpetas kooli ära, kell 2 tulime statkale. Ja Bondarchuk siis vaatas kõik gruppid üle ja sellise süsteemi puhul ei olnud subordinatsiooni, et me olime kõik nagu oma pundis, aga siis ühest gruppist üleminek teise, see oli juba nagu edutamine ja kuna Bondarchuk ja see tõh ja paar tugevat poisse veel, kes olid minu vanused, aga olid Ukraina liidrid, siis nemad käisid ka laangetes juba ja eriti ma rääksin, et oli Montreali olimpiaks ettevalmistamine ja meie jääme koju üksi, et meil oli nagu treeningplaan, mille järgi me peaksime tegema ja meid vaatasid vanemad. Ehk need poisid, kes olid tulemuselt meid paremad. Nii et see oli väga hea, et me saime oma peaga mõtelda ja näidata siis peale seda, kui Bondarchuk tagasi tuleb, kas me oleme midagi paremaks teinud või ei ole. Ja me saime toetuda oma natukene vanemate ja natukene paremate sõprade abil. Et sellist asja näiteks tänases Eestis ei ole olemas, sest kõik trennivad ise kuskil nurga taga. Et sellised võimsed treenid gruppe võibolla ainult jooksudes on jäänud, kus tehakse koos ja kus teineteist toetatakse. Meil lihtsalt paljudes kergejõustike alasid ei ole rohkem tegev sportlasi kui 2-3 tükki, ütleme. Mm-hmm. Nii et noh, sellise mudeli kasutamine ei ole enam võimalik, aga minu mõelest on see on eriti harives, sest noh, kui oled sa ütleme vanema põlvkonna või ütleme kuskil 30 aastane sportlane, see on võimalik kui teist õpetada, ehk tähendab, sa hakkad juba saama mingit praktilist kogemust, et tulevikus näiteks treenerina töötada, et see oli oluline, ta pani siin nagu teistmoodi mõtlema ja vastutama teiste eest. Nii et selline keeruline, aga samas lihtne toimiv süsteem ja. Aga siis areng oli ikkagi suhteliselt kiire arvestades jõulist ala, et ütleme 4-5 aastaga sealt
Ukraina, ütleme, kõige tagumisest treeninggrupist liidukoondisse. Ja, no ütleme niimoodi, et see esimene aasta oli minu jaoks väga fantastiline, sest ma ühe aastaga suutsin ennast heita 67 meetri peale. Et Bondarchuk on tänaseni mulle kordab kogu aeg, eks tema on ka üle 80 aasta vana ja mõned asjad, mis ta räägib, et unustab ära, et ta seda ütles, et sina oled minu rekordi omanik arenemisvõimekuse puhul. Tema reeglina kvalifitseeris sportlasi mitte läbi selle, kui keegi tugev oli või kiire keegi oli või kaugele vasara teitis, aga tema kriteeriume, mina arvan, et see on kehtiv paljudes kohtades, et kui kaua sportlane suudab areneda, et see on, noh, ütleme niimoodi, isegi geneetiline teema ja sageli areng piirdub mingil hetkel ja kõik üks puhamiskoormusi või missugust metoodikat sa kasutad lihtsalt organismi allu ja ta hoiab ennast kinni, ütleb, et ma ei taha enam areneda, et mulle sellest piisab, et ma ei taha energiat raisata. Nii et mina olin üks väga suure arenemispotentsiaaliga inimene ja noh, tänu sellele, et siis avanes ka mul kohe võimalus, Bondarchuk hakkas mind kaasama nagu noort andekat inimest ka igasugustesse treeninglaagritesse, mis tähendas kohe seda, et automaalselt, et ma olin tiptasemel laagrites, ma ei pean mõtlema omast söögi, pesu, pesemise, unerežiimi ja muude asjade üle ja ma nägin, minu silmees olid need, kelle ma tahtsin ära teha. Mm-hmm. Ehk sa olid selles kõige suuremas pundis. Noh, tänapäeval ma ei oska ütelda, kuidas see muude spordialasest käsitletav on, sest noh, palli mängudes tõenäoliselt nende ei lubata lihtsalt sellisest noortsportlasena sinnisesse suurde mängu. Isegi me ei tean, kui audentse poisid mängisid Eesti kõrgliigat, siis noh, see on see ikkagi. Aga noh, võtame näiteks rallis on ju WRC 3 ja kõik muud ju seal ka juba, noh, pildi peal sõidavad teistega koos sama raja peal. Ehk see ju, sul on kellegi piduri tuled silme ees kogu aeg. Ja noh, ega siis vasareide teistmoodi on. Nii et ma sattusin sinna pointi ja veel kord, et ma sain hakata professionaalselt treenima ja see tagas kõik arengu. Ja muidugi see minu võibolla Eesti maine joinnakus ja tagasoidlikus mingil määral, sest no, ma ei olnud erinine, mulle ei hakanud peale ringi käima ja siis kui me midagi hakkasime teenima, aega rohkem olen, et ma kusil kõrtsus hakkasin käima või midagi tegema, et kõik, mis ma tegin sellepärast, et tippu jõuda. Ja kui ma sinna tippu jõudsin 80 aastal, tegelikult ma aru ei saanud, et ma tippus olin, et ma tagantjärele mõtlen, neid hetki Moskva olümpia mängudel, et mul oli õudselt hea meel, et ma valikvõistusel kõigile pähe tegin, et sellel aastal õnnestus mul ka maailma rekord teha tõsi väga pisikseks ajaks. Aga kui ma tribüünilt, autostamistribüünilt alla tulin, siis ma ei saanud aru, et tegelikult sa oled oma olümpia pronks ja võtame sükse lihtsa Eesti poisi mõte oli, et jumal tänatud vähemalt midagi on isale koju viia ja näidata, et medalit. Nii et selline naiivsus ja ei, see ole naiivsus, see on võib-olla siirus tegelikult. See viis nagu tippu ja noh, et kui inimesed, kes on mind ennem kuulanud ja võib-olla natuke sügavamalt teavad, siis sest minu isa oli puudega inimene, et tema kaotas 5-aastaselt oma vasaku käe rongi õnnetuses Pärnus. Ja vaatamata sellele oli siis ta hüppas teivast 3 meetrit ja ujus ja mängis piljardit ja jalgpall, et see puue siis andis tal võimaluse mitte osaleda sõdades, nii et kõik vennad õed, tõme vennad ja kaotasid eda sõdades ja siis noh, invaliid oli siis see saatus määranud sigitada sellise poisi, kes viiks perekonna nime edasi ja kes oleks tema unistuste teoks tegija. Nii et isa käis ühe käega pensionärina veel kohtuniks, kergejõustik kohtunik oli minuga käis pidevalt trennides, nii et ma arvan, et minu tulemuses ja sellises spirituaalses minas, siis ütleme pool seda energiat oli ikkagi isa oma, kes nägi minus seda teostajad, keda tema ei suutnud teha tänu sellele, et tal puudus käsi, siis tollel ajal ju paraolimpiad ka ju. Et ühe puuetega poisid tegid ju kõik sporti teistega koos ja võibolla see oli ka hea.
No sa just ütlesid, et kui sa said olümpiapronksi kaela, et siis nagu sellest nagu tunnet ei olnud, aga samal aastal oli see maailma rekordi hetk ka, kus sa said siis no, mõnikümmend minutit või kaua see kestiseks selle samal võistlusele visati kohe üle, et see klassikaline see spordi küsimus, et mis tunne on, et kas sa praegu mäletad seda tunnet ja emotsiooni, kui sa mõõdeti ära see maailma rekordi tulemus, et mis see sel hetkel sulle nagu tähendas? No ütleme niimoodi, et ega midagi eriti ei tähenda, sest ma teasin, et see keegi võib ju ära teha, ütleme. Et, ja noh, tollel ajal oli ju kõige suurem võitlus käis mitte tulemuse peale, aga koondise koha peale, sest iga võistlus oli nõnda nimetatud punktikogemusvõistlus ja noh, mul õnnetus maailmärkud ära teha ja sellel võistlusel teine olla. Ja siis tõsi, jah, hinnaks oli see, et ma maailmarekordi kaotasin, aga pärast kaotas ka see tõh, sest järgmistel valikuvõistlustel itis Litviinov rohkem. Mm-hmm. Ja vaatamata sellele, et me kõik olime maailmarekordi omanikud, siis vendades Znamenskite memoriaalil Moskvas Lužniki olimpiastaadionil, kus toimus siis valikuvõistlus liidu koondise jaoks, ma tegin jälle nendele meestele ära. Ja pärast siis olümpiamängudel see tõh tegi rekord ja mina jään jälle kolmandaks, nii et no, põhimõtteliselt kogu minu elu on olnud selline, et number üks prioriteet on olnud pääseda koondisesse. Et kui sa koondisesse pääses, siis ei saa ka medaleid. Et see oli number üks ja sageli oli selline dilemma ju nii treeneri kui minu jaoks oli see, et kuidas sa vorme ajastad ja see topelt vorme ajastamine on ülimalt keeruline asi, et me Eestis naudime seda mõnusat olukorda, missugune meil on, et saad teha millal tahad ja normi täita, aga vaadake, mis Ameerika ühendikus toimuvad head tegijad saavad lõppvõistlustel ja kvalifikatsioonivõistlustel nulli või trauma või üldse ei pääse löögile, ja nii et see on karm. Ja. Nii et see oli number üks, et olla vormis ja olla koondises. Et see, et sa seal boonusena juba mingi medali sai, no ütleme, see oli garanteeritud, sest Vene, ütleme, Nõukogude Liidu heitjate seltskond oli maailma tase ja reegline me tegime lihtsalt kõigile ära. Et see oli nagu sekundaarne, nii et kui keegi küsib minu käest, et kas ma olen kunagi unistanud võita olümpiamäng, muidugi olen unistanud. Et eriti ma unistasin 80-ndal, mõtlesin, et järgmised olümpiad on tulemas ja siis äkki saaks midagi veel õnnestuks, aga noh, järgmised olümpiad ei tulnud. Et oli vaja 8 aastat oodata ja siis ma nagu eriti enam ei unistanudki. Et võtsin seda, mis oli võimalik võtta, seal maailmameistrite hõbedaid ja universiaadide medaleid ja elada peal, ütleme, selle teadmisega, et keegi on sul alati selja taga, et sa pead edasi liikuma, sa pead endast sundima ja noh, nautima seda, mis sellises suures spordiriigis oli väga keeruline, et võimalikult kaua pildil olla. Et nagu te teate, siis noh, võtame isegi Jaak Uudmeega, siis Jaak oleks võinud minu võist veel teha, aga noh, minul on raske hinnata tema soove ja võimalusi tollel ajal või siis Mait Riisman, noh, ta ei pääsenud enam veevalli koondisesse, nii et ja Loor oli ju tegelikult suhteliselt vähe, et see nagu tohtud raske on kogu aeg olla selle pildis ja konkurentsis, nii et see oli minu üks eesmärk, et võimalikult kaua seda olukorda nautida ja siis teine oli see muidugi, et terveks jääda, et õnneks mind ei ole mitte kunagi kuskil opereeritud või lõigatud, kell mul on nagu läinud hästi ja tänu muidugi treenerile, kes andis meile võimaluse teatud hooaegadel teha rahulikumalt ja võtta ka näiteks proovida igasuguseid uusi ütleme, kompositsioone, ütleme, jõutreeningus või heitetreeningus. Ehk meile anti noh, hinge aega ja noh, kindlasti liidukoondise seda kõigile ei olnud, sest Bondarčuk oli ka nagu liidukoondise vanem treener ja muidugi oma lapsi hoitakse ikkagi natukene rohkem kui teisi. Et see on noh, selline on juba elu. Ja nendel lastel sa võid toetud, sest nad siin ei reeda ja noh, reeglina teevad selle tulemuse ära, mis sinule vaja on, et jätkate tipptreenerina liidukoondise vanem treenerine juhina, nii et jah,
et selline oli, oli, oli see aeg ja ma arvan, et tegelikult mitte midagi ju eriti muutunud ei ole, et ma arvan, ka tänased sportlased peaksid ikka põhieesmärgi seadma võimalikult hea tulemuse saavutamisega, mis tagaks nagu hea taseme olümpiamängudel või tippvõistlustel, aga unistada ju võib igasugustest asjadest, et minu millest on vaja ikkagi ennast viia sellisesse seisundisse, et sa teed oma tulemuse ära ja nui neljaks, ütleme, üks puha, kas rahe tuleb, müristab või on staadionil 8000 inimest, nagu Saulis meil oli Vasarete võistlus keskpäeval, mis siis Sauli olümpiamängudel oli sattus ühe riigipüha aega või päevale, kus siis oli lõikuspüha. Ja siis kogu staadion tuli rahvast täis ja seal ei olnud mitte midagi vaadata, sest ega siis korealised aru ei saanud, mis värk seal toimub, Vasareide. Nad karjusid, kes proovisid nagu jalgpalli ajal karjuda, siis nad karjusid nendele kohtunikele, kes seadsid seal tõkkeid raja peal. Nad mõtlesid, et äkki Vasareidjad hakkavad tõkkejooksu pärast tegema veel, et midagi huvitavad tulevad ühe sõnaga, aga nad karjusid ja sa olid üksinda selles põrgu katlas ja sa pidid endaga hakkama saama, aga noh, need mängud olid minu jaoks juba kolmandad, ütleme, või teised juba, aga olümpiasüklid oli palju erinevad võistlusi ka, nii et noh, ütleme niimoodi, et olenud selle, missugune meister sa oled, kõik asjad on ikkagi noh, tugev katsumus sulle, eriti kui sa oled individuaalalal, et sina kui sportmängude tundev inimene ja ma arvan, et enamik spordi inimesi on ikkagi teevad meeskonnaalasid, sest seal on nagu sõbral kaitab ja juhul kui sa trauma saad, sest keegi teine tuleb välja, tassib sind välja. Aga Vasareites, kui sa näiteks sööd midagi valesti ja sul on kõht lahti, sa istud lihtsalt peldikus selle olümpiavõistluste aja ära ja mõtled sellele, et aga miks ma seda asja endale suhu toppisin või miks ma nii närvi läksin, et ma ei suutnud oma ennast valitseda nii, et ainult sina pead hakkama saama ja pole midagi teha ja kellegile loota. No ma tahaks tulla tagasi korraks veel see Moskva olümpiamängude juurde, et sellest on ju räägitud palju igast imelugusid, kuidas nõukogude sportlasi seal soositi ja tehti neile igast paremaid tingimusi ja nii edasi, et kas sportlasena oli ka seda kõik tunnetada, et kõik tehakse selle jaoks ikkagi, et liidu Nõukogude Liidu sportlased võtaks siis nii palju medaleid kui võimalik on. No ütleme ausalt, et ega see patt ei ole ju ainult Nõukogude Liidu peal, et oma sportlasi peab soosima, et sa ei tohi vale mängu teha, nii kui Itaalias Rooma maailma meistrivõistlustel mõõdeti evangelistile, seal 40 senti rohkem ja midagi ja ta sai hõbemeha, millele ära kaotas. Või siis Souli olümpiamängudel raskekaalu boksi finaal, kus kuubalune või ameeriklane andis lihtsalt tappa korealisele ja korealine sai kulla kaela, nii et see oma inimeste soosimine on kindlasti omale. Sellepärast ongi see väljang, et koduseinad aitavad. Noh, ma ei tea, kas kõikides riikides nad alati aitavad, on ju. Aga ikkagi, et isegi tollel ajal ju Vladimir Vysotski, legendaarne näitle ja paarat kirjutas ju ühe vahva laulu, mille nimi oli Malata poets. Ja kus ta laulis sellele, et oleks olnud veel sirp, mida pärast Vasarat visata, siis ta oleks kindlasti veel kõigile 2 korda rohkem ära teinud. Ja seda laulu laulde 80. aastal. Nii et koduseinad, aga et midagi nüüd ära mõõdeti Vasareit, et seal pole midagi mõõta, see nii kui nii tehti ära. Et võibolla see üle reageerimine palju asjade puhul hästi palju igasugust partei koosolekuid, aga noh, me olime sellega harjunud, et see pea need asju tõsiselt võtta, millest räägitakse. Ja siis igasugust toidutust, sest noh, kes rohkem üle pakkus, mida kaljemat kala sulle nüüd, ütleme, pakut, ütleme, ja noh, ütleme niimoodi, et ega siis seda kalamarja ka ju ainult lusikutega sisse ei sööda, et inimesed tahab ikka süüa ka midagi, aga mitte. Nii et noh, oli imelik asju, aga pärast Moskva olümpiamänge oli hästi vahva juhus see, et Messi Tõhiga kogu Nõukogude Liidu koondis oli kutsutud Kremli kontserdi palee on vist selle koha nimi ja autosust see, mis seremoonia oli ja me sõitsime eskalaatoriga alt üles ja ülevalt alla sõitis
Nõukogude Liidu spordikomitee juht ja Ukraina spordikomitee juht Gramov ja Baka. Ja kõigil oli selline ülem meeleolu ja Ukraina spordijuht, kes oli kindral, kui ma eksin Dünamo kindral, kuna ennem olnud, siis tema nüüd laia sesti kütles, et no vaadake, misugused poisid vägevad mul on, mille peale liidu spordijuht ütles, et vägevad poisid on küll, aga ühe oled Eestist ära varastanud. Et tegi talle tagasi ja noh, ütleme, väga hästi teati, kes on kust pärit ja kui pandi kokku Nõukogude Liidu koond, siis seal oli ju no, igasugused variante, siis tugevaid tegijaid oli küll, aga mida vanemaks ma saan seda rohkem, ma mõistan, et väga oluline komponent ei on mitte ainult venelaste eelistamine või siis oma teenistamine lähtuvalt treeneritest või siis veel midagi muud, aga väga tähtis, et iga liidu vabariik saaks oma medalid. Ja tõenäoliselt see kaudselt kergendas meie sportlaste valmidust ja pääsemist olümpiana, sest meil oli ikka, meie mehe oli erinevate spordialade, lätlased said odas kulla ja Vardan Jans armeenlase kulli, et iga riik sai oma medali kätte, et siis oligi see õnne. Rahvaste võrdsus ja rahvaste sõprus, eks ole? Ei tohi väita nüüd, et see ei olnud, ütleme, ebaus oli. Need vennad olid ka kõvad, on ju. Aga noh, kellegil õnnestus saada sinna liidu koondisesse ja siis oma tulemus ära teha nii, et mis puudutab Jaak Uudmeed ja seda, et Jaak kartis väga, et talle ära mõõdetakse see katse, mis oli. Siis mina mõtlen vastupidi, et keegi oleks ju Saneevile seda katset ära mõõtud ja teda sinna tõstnud tribüüli kõige kõrgemale poodiumile ja andnud alla kolmanda olümpiakulla. Kulla. Venemal ei olnud vaja sellised kangelasi. Kolmekorda liidu kangelane oli Brežnev. Sportlastest liidu kangelasi on antud, kui ma ei eksi, ainult Karpovile, maletajale. Nii et Saneevile anda veel liidu töökangelase orden, parem anda, et parem Eesti poiss võidab ära selle ja võibolla tulevikus veel hüppab kaugele ja toob kuulsust ja oma rahvale kui ka punasele lipule tollel ajal, nii et Jaak tegi oma tulemuse ära ja see on fakt, nii et aga see niferdamised ja värgid, noh, ma siis kütelda, näiteks no, võrkpallis venelased võid kõvemat teistest ja loor võitsema kulla ära. Mis sa seal räägid, et talle viilistati? See pole midagi rääkida. Ja kui Pikkuus võitis ära oma seltskonna hea meeskonnaga Montrealis kulla, siis olid üle pea teistest lihtsalt. Kuigi sakslased seal puristasid midagi selja taga, aga ikkagi oli üle pea. Nii et üldkokkuvõttes võidab ikkagi tugevam. Ja need tiitlid kõik, mis sellega kaasnevad, noh, ütleme, tollel ajal ju seda võitis olümpiamängud maailma rekordiga, siis olümpiamängude preemiadele anti, aga maailma rekordi anti talle pool. Et noh, kuidas sa saad kaks korda siis täis laksuga nagu anda, siis me naersime, no muidugi anti autoostu luba ja muud, aga noh, siuksed kiksugu värke oli ikka palju. Ja noh, ma just eile vaatasin ühte telesaadet sellest, kuidas Eesti sportlased rääkisid. Ja sellest, kuidas, missugust tunne neid oli, kui nad võitsid oma medalid ja kui nad koju tulid, et ma olen väga kurb, aga ma ei ole sellist seda tunnet muidugi kunagi olnud, sest mind pole, noh, ma ei tahaks, et mind õlgedele võetakse, et ma olen suur mees, on ju, aga alati ma sõitsin Kiievisse, sest noh, Eestis mind eriti ei oodatud, et ma ei olnud Eesti eestvõistleja, sest tollel ajal oli ju tähtis meeskondlikud punktid, et kellele sa tõid, kas armee keskspordiklubine Pure Vesnikule või siis Kalevile on ju. Ja sellepärast ma seda tunnen, et mul ei ole olnud, tõsi, ma olen olnud 88. Linnahallis, kui oli see õuli tulek, see oli suur rahvasliku ärkamise koos. Ja siis mind kutsuti ka kohale, ma tulin kohale ja mul on väga hea meel aga seda, et ma nagu nautida, et lennujaamas sulle vastu tullakse ja võibolla tagant järele ma hakkan seda, noh, tunnen sellest puudust, sest tollel ajal, et ma ei osanud seda asja innata isegi, sest noh, Kiievis oli, ma arvan, et kuskil 30 kulda oli
siis mingi 40 hõbedat ja veel 20 pronksi ka juurde. Et seal ei keegi aru, mis mees ei, noh, ütleme, ja, et isegi tagant järele niimoodi, et paljud ütlevad, et juura, et sa oled juba olümpiavõitja. Ma ütlesin, ma ei ole olümpiavõitja. Ta ütles, et kellel seda vahet on, et pronksi võitsid ju, ma ütlesin, võitsid. No see tähendab, oled olümpiavõitja, et ehk laias laastus suures plaanis on ja suurel olgal on massil inimesi, see ei oma tähtsust ja noh, Ukraina on ju võitnud tegelikult igal olümpial üle poole Nõukogude Liidu medalitest, et see oli ikkagi koht, kus sporti tehti ja kus investeeriti sporti ja noh, mitte, ütleme ka teistes, mitte olümpialadel ikkagi Stroitel oli ju korvpallis ja Kiievi Dünamo jalgpallis legendaarsed ja Kiievi Spartak naiste värapallis, nii et seal oli suur teadmiste ja kogemuste kogum ja noh, tänapäeval mõtlen tagasi sellel, mis Bondarchuk rääkis, et nad kord kuus tipptreenerid oma vahel käisid lõunat söömas. Ehk siis Lobanovski, siis Borsovi treener, mul on häbi ütelda, aga mul läks nime meest ära. Ja siis värapallitreener Bondarchuk, veel 5-6 meest käisid laua taga, rääksid, mis spordis üldse toimub. Nii. Kuigi mõtled, et täielikult no, erinevad asjad. No. See on väga, väga kõva seltskond ja väga kõva, ütleme, selline punt, et vist tekki tegest huvitavad mõtteid. Absoluutselt. Ja ma arvan, et nad ei rääkinud ainult spordist, nad rääksid ka, ütleme, poliitikas selles mõttes, et me ju saime kõik väga hästi aru, et kudagi peab ju elus püsima. Mm-hmm. Kudagi sa pead omale hoidma tasakaalus selle, et palju sa kiidad seal kommunistlikud parteid on ja palju sa selle eest nagu vastu saad, et kas sul on klubil olemas võimalusi toimida, no ütleme, Euroopa liiga tasemel ja võita Müncheni Bayernit nagu Kiievi Dünamo tegi, et see oli kõik tasakaalu küsimus ja ma arvan, et need targad mehed ei rääkinud kui sellel metoodikast, nad rääkisid ideoloogiast ja sellistest asjadest, mis annab neile võimaluse nagu tipus olla ja seda teostada, neid oskusi teostada, mis neil on. Aga noh, Liidu koondis sa ütlesid ka enne mainisid, et igast need koosolekud asju peeti, et poliitrukid olid nii-öelda olemas seal, kes vajalikul hetkel siis seda sellest meelsust püüdsid tõsta ja oma koosolekutega kuidagi käima ajada. Trukke oli palju seal ja igast laadi oli, aga noh, vaata, me olime nii kaua olnud Liidu koondises, ütleme, ma mõtlen juba siis, kui ma olin juba 25-aastane, 27-aastane ja meil kehtis ikkagi selline reegel nagu sõjas, et kui linn ära võetakse, siis on 3 päeva vabadus teha, mis tahad. Mm-hmm. Aga kuna me kogu aeg võitsime, siis noh, ega meid eriti nokitud, et kõik said aru, et me ei olnud ju mingid idioodid, kes tõid relvasid ja pornograafiat välismaalt või tegutsid mingites muudes valdkondades, mis ohusid riiki, et ega keegi eriti ei torkinud. Ja sellepärast meil oli võimalus teha, ja? Et me pidime tegema, ükskord nädalas oli poliittund oli hommikul. See on nagu enne sõja, mina enne sõjas ka käinud, see on nagu enne sõjas poliittundi. Siis kõik sportlased kotsud kokku ja siis valiti üks inimene, kes peab selle räägib täpselt seda, mis Pravda ajalehes on tehtud. Ja siis mina leppisin postega kokku, et ma ütlen lõpu ilma teate. Ja siis nii palju, kui mul neid sõpru oli ja kes julgesid teha, siis nemad hakkasid seda, no ma ei tea, noorem põlvkond seda mäletab või mitte, et ilma teate muusika ja program Vremelis. Ja siis ma hakkasin lugema, et Kiievis plus 20, Moskvas plus 15 ja poisid lauses saad. Ja need trukid, nad ei saanud mitte midagi aru ja nad ei saanud mitte midagi teha, sest Pravdas oli, see oli Vremja muusika. Ametlik tekst oli, me ei valetanud ju midagi selle kohta, mis ilm lubas, nii et sõks nalja me tegime ja noh, ütleme niimoodi, et ega eriti ei torkitud neid inimesi, kes omasid ajusid, et võeti ikkagi reaalt maha neid, kes olid lollid ja terroriseeriti neid ja prooviti
teha neid koputajateks või kuidas see tänapäeval see nimetus on, et mina nimetan ikkagi neid. No ei, Stukats on Stukats. Ei, midagi mingi ingliskeeles on mingi muud. No jah, ei mõtled nagu meie mõistes. Aga jah, et ega siis seal teisel pool vastaspool oli olnud ka, jõul olid inimesed, said aru kõik, et kui Nõukogu Liidu koondise peatreener on Hohol Bondarchuk, kes toob kuldasid koju kamalatega, kes on teaduste doktor ja kes ütles minule ja oma õpilastele, meid ju survestati päris palju, et parteisse astuda. Mm-hmm. Tema ütles, et ega partei teil vasarad kaugemale aita eita ju. Ja midagi ta ei lisanud. Ja siis me alati mõtlesime selle peale, aga Bondarchuk ise sellise ametikoha peal ta ei olnud parteis. Et noh, kas Ukraina mehe kavalus või midagi muud otsustasid ära, nii et ei olnud see nii kohustuslik midagi. Tõsi, kui ta läks Moskvasse juba elama, siis ta mõneks ajaks vist parteis oli, aga noh, reeglina see ei olnud üldse meie jaoks nagu teema. Sest eks selline, missugune on sul õpetaja või treenereis, eks kõik on, jälgivad ikkagi seda, sest noh, Bondarchuk minu jaoks oli ikkagi 20 aastat oli minu jaoks noh, isa ikkagi, sest minu isa oli Eestimaal, aga tema oli iga päev meie kodus ja tema õpetas meid, kuidas omale tulevast naist valida kõik sellese tavalise Ukraina külamehe loogika järgi ja kuidas elada ja kuidas toituda ja see on mind aidanud täna päevani. Kas naine sai siis valitud täpselt selle õpetuse järgi või? Ei, ma võin kuulajatele rääkida selle loogika, mida üks Ukraina liht inimene, kes on maailma tipus, on rääkinud õttes alati, et kuule pusid, et te käite valede kohtade peal. Et noh, eks me käisime ka mõnikord ju diskosid, siis olid ka vist isegi diskosid. Noh, igal poole sattusid ju, eriti siis, kui oli hooaega lõppenud ja kõik. Ütles, et te käite valede kohtade peal, et restoranist ja see kohtade peal, et te võite kõhu täis süüa ja ennast purju juua, aga see on oma naistselt ei leia, et see on hoopis teine keskkond, et mingi oma tuttavate sõpradele külla, et vaadake, kas neil on ilusaid tüdrukuid kodus ja vaadake, missugune olukord kodus on, et kas pesemate nõud on kraanikaus täis ja kas emal või pereemal on suur tagumik või mitte, et täpselt sellised te saate. Ja see on no, tegelikult nii inimlik ja tark jutt, et kahjuks me nagu oma elu kujundamisel ei oska vaadata sinna sügavasse kohta, et kui me ikkagi kuskilt omale proovime leida oma kõige paremaid sõpru ja elukaasa, siis me ei vaata, kuidas nad elavad ja kuidas nad käituvad. Noh, see nõude pesemine on no, selline asi, et tänapäeval seda võibolla vaadata ei saa, sest kõik masinas on, aga noh, kas kodu on korras või mitte, see näitab väga palju ära juba ju, missugune on inimene ja kõnemaneer ja kõik edasi, aga noh, et koju pääsada kellegi juurde, selleks on vaja ikka vaeva näha ja et oleks usaldus. Et loomulikult palju lihtsam on kuskil jaanipäeva ajal kuskil kellegiga tuttavaks saada, nii et see ei ole piisav. Nii et need vanad tõed, mis on Bondarchuk minna andnud, et need on kindlasti mind väga palju aidanud ja oma pojale ja lastele ja tuttavatele ja nüüd ka poistele, kas vasarad mõnikord, mitte mõnikord, aga viimased aastat ma olen neid püüdnud aidata. Eks ma olen räägin neid samasugused jutte, aga noh, kindlasti peab paljud asjad nagu ümber mõtisklema ise enda jaoks sellepärast, et noh, inimesed on teised, et kui ma nüüd kellegi ütlen, et kuidas sa ei suuda seda liigutust ära teha, et no täpselt samamoodi nagu vigatika niitmine. Siis ta vaatab mulle otsa selliste silmad, ütleb, et Jüri, et ma ei ole kunagi niitnud. Siis hakkad mõtlema, et on vaja uusi näidiseid, paralleelsed ja see annab sul võimaluse ka nagu reaal eluga jälle kokku tuua, et noh, elu on nii palju muutud ja väärtused on muutunud ja aga noh, mis ei ole muutunud, on inimene ikkagi, ta on lihaste luust ja et selleks, et midagi saavutada on vaja korrata pidevalt ja õppida, et lihtsalt keeruliseni, et need asjad on elementaarsed ja kahjuks me sageli unustame need asju. Ma tahaks tulema tagasi korras üks aastani nagu 1984, kui ei olümpial käimata ja samal aastal õnnestus siis eita
isiklik rekord, 84-40, eks ole, et see on nagu väga võimas tulemus, et kas ütleme, võib ikkagi ütelda, et no, kindel olümpiamedal või võib-olla ka kuld jäi lihtsalt nagu saamata? No ütleme, ma ei ole nii vana veel, et muinasjutu räägin. Ja ma ei käi kõrtsides ka, et no, ma sõpradele õllekannu juures umbluu rääkida. Et noh, tegelikult olukord oli niimoodi, et me saime teada sellest, et olümpiale ei minda maikuus, kui me olime, meil oli põhiline laager kevadel, oli Lesseliises, tänases Abhaasias oli. Et seal kutsuti kokku ja eks me muidugi kartsime, arvasime, et see boikott tuleb, sest me ju pidime lehti lugema, et teadsime, mis Afganistanis toimub ja mina olin üks aasta ennem käinud ka Ameerika Ühendriikides ühel suurelisel poliitüritusel. Et sellised võistlused olid Kansas Relays ja sinna võeti meeskonda või selle delegatsiooni võeti erinevate riikide sportlasi. Ja mina olin nagu Eesti taustaga inimene ja sinna võeti inimesi, kes teasid keelt ja natukene neil oli nagu mõtlemine ka paigas. Nii et me käisime teles igal pool kogu aeg üks peedistamine käis rahust ja siis tuumasõjast ja konfrontatsioonist ja värkidest, et ma sain juba see aru, et siit püütakse kuskil, midagi tuleb, aga püütakse maandada. Mm-hmm. Senaatorite juures käisime hommikusöötkidel ja noh, täitsa võimas ärk, aga jah, et siis me saime teada Lesseliises ja ütleme niimoodi, et kui asi on kaua aega haige olnud, siis kui tuleb see kurub teada, et asi on noh, lännu, siis juba nii ei oska muretsedagi isegi. Ja siis me ütlesime, et me lähme, isegi trenni ei ole vaja minna, Bond ütles, et minge, ei, me ütlesin, et siis kui trenni ei ole vaja minna, siis me lähme paar pudelit veini ostame. Siis Bond ütles sellise vastuse, et võtke kaks kasti. Et tõenäoliselt tema jaoks oli see noh, tähelik katastroof, kui ütleme mees, kes ise ei suutseta enda joonud ja kommunistliku parteisse ei kuulunud, siis ta ütles, et võtke kaks kasti veini. Mm-hmm. Sest noh, tollel hetkel me ei teadnud, mis üldse tuleb. Ja siis oli nagu ütleme, süüde oli välja lülitatud masinal. Et me olime laagris edasi ja võistlesime, tegime ja Kiievis olid valikvõistlused. Ja mina ei suutnudki seda süüdata, ma olen siis seal ülitada. Mm-hmm. Nii et ma valikvõistlustele jäin neljandaks. Ja põhimõtteliselt nagu koondis, ma nagu ei oleks pääsenud selle loogika järgi. Aga oleks nüüd ütleme süsteem, nagu oleks kõik toiminud nagu plaani järgi, siis ma võibolla ei oleks neljas olnud. Nii et aga siis ma nagu ehmatsin ära. Mm-hmm. Ma ei olegi ütleme koondis, siis kolm meest siis saadeti Družbale, mm-hmm. siis oli need alternatiivvõistlused olid. Igavised pompoosed olid ja pärast võistlust veel viidi kuskil Mustamere laevadele ja mina jään kõik sellest ilma. Aga mind, aga kergejõustik, Saksa TV kergejõustik poikoteeris omakorda need hea tahte mänge. Mm-hmm. Ei, Družbat. See Družbat jäänud pärast. Ja siis mind saadeti Saksamaale. Saksastel olid võistused siis oma kirgiuste võistused, Berliinis Tag oli, kui ma ei eksi, need kõige suuremad nende võistused ja siis, no need oli võistused, kui Uwe Hohn heitis 104, mm-hmm. siis naiste kõrgushüppas tuli maailma rekord ja siis mina võitsin seal vasareite 82 millegiga, see oli kaks nädalat enne olümpiamänge, Juha Teinen, kes pärast olümpial võitis, Kulla Juha oli siis 80 oli vist teine, oli Tvinov oli kolmas. Mm-hmm. Nii et ja peale seda siis minul suure võistlusi ei olnudki enam, et ühte teist seal nokkisin ja siis sügisel saadeti mind Banska Põstritasse, seal olid mingid armee võistlused olid ja seal mul see 84 õnnestus käita, kuigi ma olen juba kolm hooga veel 84 mitu korda heitnud. Aga siis oli ja selle noh, potentsiaal, mis sees oli tegelikult seal nagu realiseerus ja noh, mõnul on väga head suhtel olnud Juha Teaininega Soome ja kõige aegade parema vasareitiga, olümpiavõitjaga ja Juha on käinud Kiievis ja Eestis ja meie tema juures ja Juha kogu aeg põdes seda, et ta võitis olümpiamängud, et noh, venelasi ei olnud, sind ei olnud ja sakslasi ei olnud. Et ma ei ole ikkagi täis väärtustik. Mm-hmm. Ja Bondarchuk järgi lihtsa mehen ütles alati, et Juha, et
see ei ole meie see ei ole sinu probleem, see on meie probleem. Sina läksid, võitsid ja sa oled olümpiavõitja. Meie probleem on see, et me ei läinud, kas meilt sõltuvast või meist mitte sõltuvalt, siis et nii nende asjade peal peab olema. Siis tasapisi Juha muidugi väljapoole enam sellist sõnumit ei annud, et ta ei ole ikkagi täisväärtuslik, aga nagu elu saatus näitus, et ta ei saanudki selle asjaga hakkama. Et Juha kahjuks ei ole meie hulgas enam, aga jah. Et see 84. aasta on väga eriline ja noh, ütleme niimoodi, et tõenäoliselt, kui me võtame nüüd tõenäoliselt, et mitte utopistlikult, nagu paljud inimesed räägivad, et olles maailm edetabelis 20, siis nad unistavad saada olümpiavõitjaks. No seda ei juhtu mitte kunagi. Aga tõenäoliselt mul oleks üks pronks rohkem olnud, et mul oleks kolmekordne pronksi omanik ehk... Et kindlasti oleks see vahva olnud. No, aga ennem seda olid maailma meistrivõistlused, peale seda oli igasugused huvitajad võistlusi, nii et noh, elu läks edasi ja et jätkuvalt, et neid medaleid olid meid küll, aga noh, tuli uus aeg ja siis olid kõik null ju. Siis hakkas kõik mängu uudsas pisti ja ma arvan, et see, et ma nii kaua spordis suutsin olla ja nii kõrgel tipptasemine on just tänu sellele, et mul ei olnud üldse mugavust sooni. Ja kui palju on, inimesed on mulle käest küsinud, et Jüri, et kui oleks see praegu võitnud, see oleks olnud puhas uuk. Ma ütlesin, et aga ma ei tea, kas selles nagu väärtus oleks olnud, et ma sellest unistan, et puhas uuk oleks olnud, et ma oleks kõik asjad ära võitnud. Et ma olen ikkagi oma sportlase karjääri teinud vasareite kuldajal ja suutnud läbi lüüa, ja pikalt olla tegija sellel kõige kõrgemal perioodil. Nii et omada sellest hetkest väga palju sõpru ja mälestusi. Nii et ma olen väga rahul, et see, kus ma olen olnud, et see on läinud nagu täiega. Aga kas sellel on mingi mõistlik seletus ka, miks 80-ndad olid vasaraite kuldaeg ja miks... siia maani tollased rekordid püsivad? No ma saan aru, mis sa tahad küsida. ja, et kas pitu koda pissimas käisid nii edasi? Ei, no asi on palju lihtsam tegelikult. Et kui me räägime nüüd tollest perioodi, siis no selge on see, et see vasareite koolkond, mis Nõukogude Liidus oli, et see oli nii võimas ja nii tootlik, et see oli nagu süsteem, eraldi võtad süsteem ja see konkurents pidevalt sundis olla parim. Ja kuna mina sattusin sellele ajastusse, kus vanem põlvkond lihtsalt peksti toast välja, seal olid ju olümpiavõitjad, olid noh, ütleme mitte Bondarchuk mitte, noh, ütleme tema oli juba vana siis treener. Aga Ljohav Spiridonov, kes oli õbemedali olemek, et kogu see vana selskond autoriteete 80. aastal löödi minema lihtsalt. Ja tulid noored kutid, kes olid, ma olin 23 aastane, nokk. Nikuli oli 20, 22 oli Sergei, et noh, paljud ei saanud tegelikult vist aru, et tuli uus põlvkond ja tuli kauaks. Ja selles oligi kogu saladus, et kui me vaatame nüüd, ütleme tänast päeva võrdleme, sest no, ütleme, Venemaal ei ole enam treenereid, Ukrainas paar tükki on jäänud, on ju. Aga kus on kuldajastu? Ameerika Ühendriigid. Praegu on 6 meetrit, meest on kvalifikatsiooninormi täitnud, tipptegija on 82, väga palju, ülikoolide programmides on vasareide sees, igal pool on vasareide staadioni, talvivõistelistel võistlustel on raskusheide, mis on üks osa vasareide õpetamisest, nii et kui süsteemselt riiklik spordipoliitika toetab teatud alade arengut, siis see on väga kauaks. Et ma arvan, et Ameerika võidab oma esimese kulla Tokios pärast ülipika aega, pärast Connollyt, kes võitis, no, Connolly võitis siis 64 olümpia, ei, 64 võitis Romuald Green, 60. võitis. Connolly esimene, kes 70 meetrit Eestis. Nii et Ameerikas saavad oma üle pika ajama vasareite kulla kätte ja jäävad kauaks valitsema, sest no, ütleme, poolakad on veel, kes väga palju heite aladega tegelevad ja poola on suur riik ka ikkagi, 50 miljonit ligi. Et tema pakub võib-olla natuke konkurenti, aga noh,
ülejäänud muidugi riikidest üksikud mehed tulevad, kas siis Sloveeniast või noh, ma ei Soomest, need üksiküritajad. Praegu on Türgis üks väga hea vasareite liiga 80 meetrit, et aga see on rohkem erand, aga mitte reegel. Nii et kui me tahame ikkagi mingit spordiala arendada, siis noh, sellistest pilootprojektidest eriti noh, kasu pole, sest noh, näiteks vasareide on selline ala ju, kus sa pead ikka meheks saama. Noh, muidugi võib ütelda, et kas ma 23. mees olin juba 80. ikkagi, et see on meeste ala, et seal on vaja jõudu, seal on vaja kiirust ja ütleme, et sul oleks psühholoogilist vastupidavast erinevates olukordades toime tulla ja sa pead seda nagu kaua aega arrastama, nii et kas seda Eestile on vaja, ütleme, vasareidet tipptasemel, noh, see on juba, ütleme, maitse küsimus, aga ma arvan, et üks kõige odavam spordiala, mis maailmas on olemas, et sul on vaja põhimõtteliselt võrk, betoonring ja üks põld, et no. Rohkem midagi ei ole vaja, nii et aga noh, tänapäeval odavaid asju armastata, et parem on ikkagi ju osta miljonilisi lumekonteinerid ja toota lund ja midagi suure asja ära teha, aga noh, see on sõbralikult öeldes mitte kellegi ka norides, et selge on see, et meil on ju väga palju neid inimesi, kes harrastavad suusatamist ja jooksimist ja kõik asja, et noh, et peab vaatama ka nende poole, et need, kes tegelevad imelikud asjadega, et eks nad siis peavad ise, oma ise endas motivatsiooni leida ja tegema arusaadamaks teistele see, miks seda vasareidit vaja on, aga noh, jätkuvalt on vasareide üks kergejõustiku distsipliine, kus mängitakse välja kuldmedal, et noh, miks mitte siis proovida võtta üks kuld selle koha pealt, kus vähe tegijad on, kui rünnata 100 meetri ja kus on seal tuhande iga mees, iga vähegi väle mees peab osta, ei ma nõustada, aga no ikkagi, ütleme 80-ndatel noh, ütleme kõik need keelatud ained asjad olid, noh, ikkagi spordis suhteliselt palju levinud, sest nagu palju räägitud, kõik räägisid, kuidas omal ajal siin pakuti, seal pakuti, no ütlen lauselt, kas teil ka ikkagi mingid vähemalt on pakutud mingid asju proovimiseks või... Tollel ajal olid väga palju asju need, mis ei olnud üldse keelatud, aga mis oli doping. Mm-hmm. Nii et see on elementaarne, et kiusatus oli. Aga kui ma teile rääkisin ükskord natuke ennevalt sellest, mis on minu treener oli, mm-hmm. sest tema oli väga lihtsa mõtlemisega. Esiteks tema põhieesmärk oli see, et me võimalikult kaua oleksime spordis, ja et me peale sporti ei unustaks talle pitsi konjakit valada. See oli tema lause, mis ta alati ütles. Mm-hmm. Kuigi ta ei joonud üldse ja tänapäevane ei joo 80-aastane mees. Ehk see põhimõte, et sa kasvatad sportlase, kellele sa ei ole kahju teinud, see oli tema jaoks number üks. Nii et ta alati jälgis seda põhimõtet ja me ei jooksnud kaasa igaluste võimalustega. No, kui me oleksime, ütleme, pangedega keelatud ainet sisse valanud onnas, siis noh, ma ei usu, et kas ma oleksin üldse elanud 39 eluaastana, no, ma ei siin vasarat 39 eluaastana, käisin olümpiamängudel, mm-hmm. et jah, okei, tülemus oli 5 meetrit vähem või 4, aga no pole midagi teha, et vanuselised ise et vanaks saad, et kõik ei jõua teha nagu noored. Aga noh, veel hea näide sellest, et põhimõtteliselt 80. aastat oli mitte avalik sõnum, oli selline, et te võite teha, mida tahate. Mm-hmm. Noh, üks puha, kuidas keegi seda mõtleb, aga selline sõnum oli. Ja me istusime Podolskis laagis, istusime koos toas ja Bondarchuk ütles, et kas te ise saate aru, mis see tähendab? Ta ütles, et see tähendab seda, et kõik, mis olemas on, võetakse ära. Noh, võidetakse, mm-hmm. sest kui keegi osapool mängib ebaausat mängu, siis ta hakkab lihtsalt võitma, nii. Aga mida see tähendab? See tähendab seda, et tuleb kohale mingi dompingu kontroll ja hakatakse võtma alternatiivproove. Vaata, nii tark mees ta tollel ajal siiski ei olnud, et ta arvas, et Nõukogude Liitu tuleb keegi üle kontrollima asju. Mm-hmm. Ehk ta eksis. Aga tema eksimus oli noh, jumalik selles mõttes, et ta ütles, et meie
ala mingi 14. päeval, et siis on juba noh, kogu maailma press karjub, et mis asjad, et mis seal tehakse on ju, ja meie ala on siis, et me ei lähe selle asjaga kaasa, et teha mis tahab. Ja noh, püha naivsus, aga järjekordselt selline maamehelik mõtlemine, mis tegelikult paljudest asjadest päästis ja ma olen temale selles mõttes väga tasunne ja ma olen püüdnud oma elus samuti käituda oma tänaste õpilastega samamoodi, et noh, tähtis ei ole üldse see, mis tulemuse teed. Et tähtis on, kuidas sa tulemuseni jõuad. Ja tõsi, et erinevatel inimestel nõuab see väga palju aega ja hind on alati küsimus. Ja see, noh, hinna üle ei vaielda, et kui see hind on seotud inimese tervisega, võimalusega häbistada nii ise ennast kui kõik ümbritsevad, noh, see ei ole see hind, mille peale tollel ajal mindi ja tänapäeval mindi. Ja noh, ütleme niimoodi, et ka selles kontekstis, et oleks tollel ajal nagu kaasa mindud selle vabaks laskmise poliitikaga, siis meil oleks olnud üks luukere kapis, mida oleks pärast saadud kasutada meie vastu. Mm-hmm. Üks pohamis kohtades. Nii et mina tegin oma olümpiavõistluse ära, mind kutsuti dopingu kontrolli. Et läksin oma kahupea ja roosade põrsastan sinisse, ütles, et kus ma pisside saan. Siis mulle öeldi, et tõmba utusid. Ja natuke räägimate sõnadega. Ma ütlesin, et ma ei saanud aru, et see tõmba utu tähendab, aga ma tahtsin siiralt pissida ju. Mm-hmm. Aga seal oli, noh, kõik asjad oli valmis, nii et noh, keegi sai ju tänapäeval öelda, kes oli patune või mitte tollel ajal. Mm-hmm. Aga noh, ma arvan, et kõik pudelid olid täidetud juba, mis on nii vaja. Ja. Aga noh, tõenäoliselt paljud asjad on ikkagi väga olulised, mida inimene ise teab. Mm-hmm. Nii et jah, et see Moskva näide on ja seda põhimõttet me oleme jälginud väga palju. Ja no ütleme, kui me räägime selle dopingu maailmast, siis noh, tollel ajal oli ju neid ained, mis olid keelatud, neid oli ju palju vähem. Vähem, muidugi. Ja neid, mis ei olnud keelatud, noh, neid kasutati ja iga üks kasutas siis oma eetiliste põhimõtte ja siis noh, tavaliselt ikkagi spordi puhul nagu ta treener ütleb, liiga läheb ju. Mm-hmm. Ega siis noor kutt, tema ei tea ju mitte midagi tegelikult. Et ta ei tea isegi seda, et mis ta peale spordi tegema hakkab. Et tänapäeval tegeletakse nende küsitus, et eluplaneerimise igasugus muude asjadega. Et, aga noh, enamike jaoks on ikkagi medal tähtis. Ja ma arvan, et siin võib hästi palju seda selle teemal rääkida, aga noh, ütleme niimoodi nende koormustega, mis tollel ajal treeniti, et kas siis dopingu või keelatud või mitte keelatud ainete mõjul, siis noh, eks need väga paljudel poistel mõjus halvasti, et ikkagi ütleme, paljud head tegijad on meie hulgast lahkunud, et Sergei Litvinov suri ära 3 aastat tagasi, temal oli südame puudulikus, et noh, me ei oska kunagi öelda, mille pärast oli, aga noh, nii hullult kangid kui tema tegi, noh, on vähe tehtud, tõenäoliselt ma ei tea, kas kui palju keegi on seda teinud teda, aga noh, see mõjus nähtavasti tema südamele. Mõned lõpetasid spordi liialt vara, mina ikkagi läksin lõpuni, nähes ära ka oma mandumise, mis antis võimaluse siiski tasakesi spordist välja tulla üha enam koormusi vähendades. Ja siis, aga paljud ju sattusid elu keerisest ja jõid ennast surnuks näiteks. No, siis ju sattusid nad sellesse perioodi, kus ei olnud ainult spordist minek, aga kogu ühiskond muutus. Mm-hmm. Nii et ega see sport on karm, midagi pole öelda. Et võibolla praegu on seda rohkem toodud pildile, see kogu seda spordi pahupoole temaatikat, aga noh, rahuasetused on võibolla tänapäeval natuke teissugused ja raha on spordis palju rohkem, see on võimalus rääkida
hoopis teistes kontekstis, aga noh, raha on ainult võimalusi ka sportistel tegeleda rohkem oma keha ja ütleme, hoidmisega, et ma arvan nii palju kui näiteks LeBron James Ameerikas nii palju kui keegi vist ei investeeri oma kehasse, et noh, ainult Porsis temale ei piisaks, et olla maailma tipus ja noh, paljud poisid on tublid, seda elab reisis ja tema on ütleme, minust 2 aastat vanem on okei, Bondarchuk on 82, et elab Kanadas, et kahjuks jah, et Ukrainas ei olnud kellegi huvi natukene toetada vasareidet ja ehitada mingi keskus, kus saaks siis treenerit tööd teha ja Kanadas leidus üks linn, kelle linnapea laps oli vasareid ja linnapea ehitas treeningkeskuse, kus on 2 või 3 vasareite sektorit ja kutsus Bondarchuki sinna ja nii et selles mõttes, et Bondarchuk elab minu arust väga väga rahulolevas elus, sest tal on sektor, kus poisid saavad eita, mõnikord tema juures käia, et on väga produktiivne, hästi palju kirjutud raamatud, metoodika ja ettevalmistuse osas, nii et tema on ikkagi noh, vasareite paradiisis konalas väga sõidil, et see suhtus on säilinud, eks ole, et Tõhki Bondarchuki ütleme, see teil sama vaheline suhtus on ikka noh, mina oleks tahtnud Bondarchukiga suhelda veel, kuidas öeldakse, sügavamalt natukene, aga noh, võimatu, sest see on noh, haige inimene selles mõttes, et on ainult vasareidega tähtsam, sest saata mulle videosid, kuidas poisid heidavad, kogu aga ütleb ette, et elab seda vasareite elu ja tahab mind aidata ja poiss aidata. Oled sa oma selle õpilase Adam Kelly asju ka saatnud talle? Ikka, no kuule, aga ta tahab ju kõike näha kõrvalt ja kommenteerida ja noh, ja noh, eks igal inimesel on oma arvamus teatud asjade kohta ja ma hea meeleks oleksin sõitnud tema juurde, sest noh, üks küsimus on selles, et sa distantsi pealt nagu inimesi õpetada, aga see näiteks, kui noh, kui selline autoriteet tuleks ringi juurde ja midagi räägiks, oleks hoopis teistmoodi kui. Aga postil saadab tervitusi ja Bondarchuki 80 aastapäeva puhul tegime isegi väikse video ringist talle, poisid lehvitsid talle, nii et selline vasareit, et kuidas öeldakse, sekt eksisteerib edasi ja paljud minu head sõbrad minu ajast, ka Jad Logan, kes on Ameerikas, oli üks tolle aja tiptegijatest ja paar sakslast on tagasi kirjutanud mulle ja hoiame kontakte ja nii et ja soomlased Harri Huhtalaga ma suhtlen nii et see kogukond olemas, aga noh, eks iga ühel on oma elu, oma mured ja et noh, et kokku tulla, selleks sa pead ikka mu noor olema, et me proovime anda tagasi spordile nii palju, kui me oleme selle spordi poolest saanud ja noh, enamik ju teevad seda ühiskondlikul alustel on ju, sest me saame kõik aru, et tänapäeval on poistel vaja tööd teha, et süüa osta ja neil on ops palju rohkem mures, nii et põhiülesanne ikkagi, et keegi vähemalt võistlustel oleks osareitid ja et tehnika ja tulemust päris häbi ei oleks. No jah, aga ütleme, kui nüüd hakkame vaikselt lõpupoole jõudma, et tegelikult elus on olnud veel paar huvitavad perioodi ja üks asi on see Hispaanias olek, aga üks huvitav seik oli veel ka see Ukrainasse tagasiminek ja Ukraina olümpiakomitees töötamine, et kas ütleme, Ukraina oli nii armsaks saanud, et kiskus sinna tagasi? Ei, no ma arvan, et noh, ütleme, Hispaanisse ma läksin üks põhjus oli väga lihtne, et kuna kõik asi nagu laiale varises ja iga üks otsis pisikestki võimalust, kuidas trenni edasi teha, siis ma arvasin, et minu vanuses on peale Barcelona olümpiamäng on kõige parem koht ikkagi, kus soe on, et kui sa üksinda jääd siia armutusse maailma, siis noh, üksinda lund lükata Statkal on ikkagi väga kurb. Siis ma läksin sinna selline pakkumine ühe Andalusia klubi poolt tõin, et ma sain seal 3,5 aastat trenni teha ja natukene teises elukeskkonnas olla. Ja õppida ka igasuguseid uusi asju juurde, ma mõtlen just veini asjadest. Ja ka paljusid väärtusi, mis on noh, mida on Bondarchuk mulle nagu püüdnud edasi anda ja noh, ma võin ühe näite tuua veel
et kui ma riigikogus olin, siis see produktiivsus on nüüd, te kõik teate ju, mis seal poliitikas on, et midagi ära teha on väga keeruline, aga ühe asja ma ära tegin, et alkoholi reklaami peal on selline tekke, et ettevaatust tegime on alkoholide, see võib kahjustada teie tervist. Ja siis eriti tollel ajal ja ka praegu need inimesed käivad ütled, Jüri, ütle, mille pärast sa seda tegid? Ma ütlesin, mis mõttes mille pärast? Ei, no aga mis kasu sa sellest said? Ma ütlesin, et ma sain kasu sellest, et on tekst olemas, et ta hoiatab neid inimesi, kes viitsivad lugeda, kas või et ma moraalselt tean, et ma olen midagi teinud. No ei ole võimalik. Et kus kohas see kasu rahaline on, mida sa sain? No ta, see ongi see loogika, mis on nüüd Bondarchuk maamehene mul õpetanud, et kasu ei ole arti seal, kus nagu raha lebab on. Et see kaudne kasu ja kohustus olla, noh, tegutseda kuidagi moraalselt, see on ju kannab nagu inimesel jõudu. Nii et noh, see on üks õppetund, mis ma nagu Hispaanias sain, et noh, vein ei ole ainult selleks, et inimesi purju joota, et seal on midagi rohkemat, gastronoomia ja muud asjad. Aga siis Ukrainasse ma läksin tagasi sellepärast, et ma tundsin, et ma läksin poliitikast ära, sest ma tundsin, et ma hakkan nagu sammalduma. Et 12 aastat on päris palju aega, kui sa enamik ajas opositsioonis istus, siis no sa sammeldud. Et sa isegi mõtteviis muutub selliseks, et sa pead kogu aeg nagu mitte konstruktiivne olema, kogu aeg küsima küsimuse, et miks kõik selline sit on. Ja ma mõnikõik tänapäeval küsin ka, et sellised küsimusi, aga noh, enam kui sellepärast ikkagi, et asi paremaks muuta, aga noh, midagi jääb järgi sellist opositsionaarlikku. Aga ja siis ka olümpialiikumises spordis oli, et ütleme see koha, noh, Eesti minu jaoks väike olnud alati ja tänapäevane on väike, et ma olen ju erinevates komissionides rahvusvahelises olümpiakomiteedes olnud siin viimased 8 aastat Euroopa Liidu asjade komissioni Euroopa olümpiakomiteedes ja 2012 ma tundsin, et ma tahan kuhugi midagi tegema minna ja siis oli, noh, õnnestus nii, et siis oli ilus aeg Ukrainas, et selles mõttes, et olid suured plaanid ja Sergei oli olümpiakomitee esimees ja tollane president Janukovic, et ja tema ümbruskond või seltskond või ringkond ja arvas, et ja täitsa siiralt arvas, et olümpiamängude korraldamine Lvovis, Tali olümpiakomandamine, oleks väga hea võimalus eurointegratsiooni projektiks, sest noh, olümpiamängusid korraldatakse tänu sellepärast, et teatud suured investeeringud ära teha ja kiiresti. Et noh, ehitada ütleme, maanteed sinna Poola suunas ja Rumeenia suunas ja valmis ehitada üks vägev Tali olümpiakeskus Lvovi lähedale. Lvov ise on väga kena linn, ma olen seal juusikult 2 aastat sõjaväest teinud, nii et no, see on väga suurepärane. Ja rohtu. Siis boonusena, siis noh, ütleme, tollane regioonide partei omas Lääne-Ukrainas Karpaatides omas toetus 4% umbes. Kui Donbass, siis nende toetus oli 95, siis seal oli 4. Lääne-Ukrainas ongi, seal on teistuguse mõttelaadiga ja see on õppis teised inimesed. Ja noh, ütleme, see taktikaline käik oli väga õige, et investeerida sinna suuri rahasid, et Ukrainade töömehed tuleksid Poolast koju ja siis Ungarist igalt poolt, kus nad tööd tegid, et hakkasid oma juures midagi välja ehitama ja noh, sellega tõenäoliselt toodeti, et ka nende toetus nagu kasvab. Ja nagu te teate, siis olümpiamängude õiguste puhul on siis tegu, ütleks seda asja juhib rahvuslik olümpiakomitee, siis linn on teine osapeel ja kolmas on siis riik, mis teatud garantiid annab. Ja Ukraina oli suur riik ja on tänapäeval suur riik ja olümpiakomitee president Pupka on minu väga hea sõber ja siis noh, mõttekaaslane. Ja Pupka oli sattunud tollel hetkel väga keerulisse olukorda. Üks tema ametnikest oli Londoni olümpiamängude eel tegelenud, ma ei tea, kas tegelikult ta tegeleski üldse, piletite müügiga.
See on keelatud, seda saab teha ainult vastavalt nendele juhistada, mida rahvuslik olümpia, no see orkomitee annab Londoni oma välja. Ühesõnaga ta kuskil intervjuus ajas lolli juttu ja see, ta oli olümpiakomitee peasekretär. Ja muidugi kõik kasutasid seda siis Sergei vastu ja Sergei otsustas siis restruktureerida olümpiakomitee, et peasekretäri enam ei ole, on siis presidendi kantselei juht, kes poliitilise ja strateegilise juhtimisega tegeleb sellel ajal, kui teda ei ole. Sest muidugi Sergei ise ajas kõik asjad nagu ikkagi paika, aga ikkagi kui mõningaid, no ütleme, mõningaid mõteid testida, noh, näiteks raadas parlamendis, siis noh, kui mina seda välja ütlen ja see ei sobi, siis Sergei ütleb, et juura võib siin rääkida, mis tahad, et see on jama. Aga kui ta ise välja ütleb ja valesti ütleb, et siis on, noh, siis oled ise nagu süüdi, ütleme mõnele asjab. Nii et ma seda mängu nagu seal mängisin, kuigi mingi parlamentaarne kogemus oli olemas ja siis tehti ka tegevdirektori koht, kes siis tegelikult selles praktiliste asjadega tegeles ja olümpiakomiteel on väga vahva esindus ja seal töötab 50 inimest ja siis otse minu asi oligi see, et aidata siis kandidaatlinna paketi kokku panna. Muidugi kutsuti, seal olid erinevad inimesed, veel eraldi agentuur moodustati ja kaasati Saksa-Austria kogemustega konsultatsioonifirmasid, kes siis viisid läbi uuringud ja kõiki muud asju, nii et ütleme ausalt, et seal oli noh väga-väga ambitsioonikas ja mul oli hea meel, et ma olen siukses suures asjas sees ja sellele nagu boonusena oli siis see, et Sergei otsustas osaleda ka rahvusvahelise olümpiakomitee presidendi valimistel. Nii et kogu selle, kuidas öeldaks, kampaania osalemine ja noh, ma ei võta kõik kaua omale, aga noh, eks ma seal olin ikkagi väga paljudel koosolekul ja kohtumistel ja hommikusöökidel, õhtusöökistel selles rollis, et ma pidin nagu Sergeid pomoma ja teada saadma siis seda, mis inimesed teised mõtlevad ja proovime neid kallutada ja kuna ma teadsin Hispaania ja vene ja inglise keelt, siis mul oli noh, selles oma ütleme, heal tasemel, isiklikul tasemel suhtlema oli väga kerge ja noh, Aasia olümpiakomiteedega oli veel lihtsam, sest ma olin nii suur lihtsalt ja nii pikk, et nende jaoks ja mul oli natuke kiilaks pea, alli pea, nad ütlesid, et see ongi tuus, et kõige tähtsam mees. Nii et jah, ja siis tänu sellele siis ma, noh, kõik, mis spordimaailmas on võimalik teada, seal ma teada sain, et väga huvitav moment oli see, et presidendi valimised toimusid koos olümpialinna valimisega, et just Argentiinas valite ju siis Tokio, kus täna olümpiamängud toimuvad ja Istanbul ja Madrid said seal tappa ja peale seda siis enam ei korraldata selliseid avalike olümpialinnade valimist, sest noh, kui olid kohal ikkagi noh, Jaapanin peaminister ja Hispaania kuningas ja president Erdogan ja kaks meest pidid kaotena sealt ära sõitma, siis see noh väga hästi ikkagi ei mõju üldse maailma. Ei sobi maailma. Ei sobi. Ja praegu siis valitakse olümpialinna selliste pakkumiste põhiselt, et siis kes läbirääkimiste põhiselt, et ei oleks kaotajaid ja noh, tõenäoliselt on kulud ka seal palju väiksemaid. Ja siis pärast olid veel kergejõustiku, rahvusvahelise kergejõustiku liidu presidendi valimised, et seal ma olin Sergei meeskonnas ja siis vastaseks oli Sebastian Go, kes oli siis, kellegi me koos oleme võistanud juba 80. aastal Moskva olümpiamängudest, nii et Sergei ju esimene olümpia oli tal alles 88, sest maailmameisti võistlust võitis 83, tema oli nagu noorem meist. Ja siis no ma olen väga palju temaga veel seos selle Londoni olümpiamängude, kus siis Ukraina delegatsiooni olen suhelnud, nii et põhimõtteliselt oli selline võitlus presidendi koha peal kahe noh tippkergejõustiku vahel ja noh mõlemad inimesed ma austasin ja nad olid nii väärt erinevad ja kogu see süsteem ja taust on nii erinev, sest noh kui olümpialinna ja olümpiakomitee presidenti valib kuldne klubi tema sajast inimesest, kes on eluaegse enamikes staatusega sinna määratud, siis kirgijustiku liidu presidenti valivad ju kirgijustiku liidu rahvuslikud, mida on 210
kõik Aafrika riigid, kõik Aasia riigid ja Euroopa ja Ameerika ja ütleme, 10 riigil ei ole isegi kirgjõustiku staadionit olemas, et selline huvitav kogemus ja no, et lõpetades ma tahan ütelda, et kõik see huvitav asi ei kahjuks poolele, et valimistel me saime tappama niimoodi mõlemad korrad ja noh, see on täitsa normaalne, et sportlased võtavad seda teistmoodi, et kui sa ikkagi lahinguses lähed, sa pead arvestama sellega, et sa võid olla kaotaja pool ja me ei läinud üle mitte kunagi sellest piirist, et hakkaksime isikult ründama kedagi või maha tegema või nii et tänane meil on väga head suht, et Sebastian Koo, Sergei on kirgjustik liidu asepresident ja ka Toomas Pahiga on väga head sidemed. Alati, kui ma temaga kokku saan, seda küsib, et kuidas sul läheb, et ma ei tea, mis ta selle all mõtleb, et kas me tahame uuesti kandideerida Sergeiga või mitte, aga Sergei on täitev komite liige seal edasi ja rahvusvaheline olümpiakomitee nii, et me oleme nagu ikkagi perekond, mis on nagu väga hea meel, aga Ukraina puhul on jah, et seal lõppes väga kurvalt kõik, seal tuli Maidan, tuli sõda, et see asi ikkagi oli noh, väga hull, et ma olen ükskord, ma olen nagu rahulik inimene, ma olen isegi üle elanud Tšernobõli tuumakatastrofi ja noh, põgenud ära kõikide lastega sealt treeninglaagesse ja siis noh, aga Maidani ajal ikka oli üks hetk oli selline, kui ma läksin soole ja suhkrut ostma poodi, sest noh, siis see info ütles, et kuskil on tangid, et ta võetakse Kiiv ära 2 minutiga, aga õnneks seda ei juhtunud ja siis ka minu poeg, kes tollel ajal oli siis 20 aastat, 18, ükskord isegi helistas mulle. Ma ütlesin, et lapsed helistavad sellises küsimused, ütlesid, et kui nad on käinud minu kabinetis, siis minu kabinet oli Maidanist kuskil 2 kilomeetri kaugusel. Aga noh, juhuslikud kuulid lendavad nii kaugel ja elementaarselt. Nii et tema küsis, et paps, et kuidas sul lood on. Et ma vaatan siin televiisorist, et tegelikult on väga hull. Ma ütlesin, et ma sinna lähedal ennast ei torvi. Et minu põhiline tegevus oli tolle ajal oli see, et siis üks parim elamus, mida ma olen saanud, kuidas Ukraina laskesuusatajad võitsid Venemaad teatesõidus naised. Mm-hmm. See oli just sellel ajal, kui Krimm ära annekteeriti. Mm-hmm. Et see oli ilus võit Sotsis ja selle tähistamine oli ilus ja võimas. Ja siis pärast seda ma väga palju tegelesin sellega, kuidas hoida oma Ukraina sportlasi kodus, sest neid hakati ju, no kuna olukord muutus ette teadmatuks, siis neid hakati seal üle meelitama Türgi, Aserbaidžaani, Venema poolt, Valgevene poolt, nii et noh, massid täna läksid. Ja siis ma üks hetk Sergei ütles, et no nüüd on, no, me oleme ikka täis augus, et ma ei tahaksin nagu, noh, kuna meie suhted on, no ütleme, väga pikast ajast sõbralikud, sest tema kõik, meie tutvus see algus sellest, et ta sai teada, et minu isa oli hüppas ühe käega teivast. Mm-hmm. Ehk et meie suhted olid väga lähedased ja siis ta ütles, et ma ei tahaks, et sul on perekond ja kodu ja Eestimaa, et ma ei tahaks, et ta seda, selle jamase siis oleksid väga pikalt, et kui sa tahad, siis mine koju. Ja mina ütlesin, et Sergei, et kui sul on abi vaja, et siis ma olen siin edasi, et noh, kui ma siia tulin juba, okei, olimpiamänge me õigust me ei korralda ja tollel ajal ju siis põhimõtteliselt lükati edasi kandideerime, nii et võib-olla kunagi olimpiamängud tehakse veel Ukrainas, kes sa teab, aga ta ütles, et kui noh, mul on abi vaja, siis ma ütlen sulle ja siis noh, selline töösuhe siis sellel hetkel lõppes, aga jätkuvalt noh, ma ju käin Ukrainas ja me suhtleme rahvusvahelise olümpiakomiteed ja nii siin nädalaga tagasi olime koos Ateenas, kus oli Euroopa olümpiakomitee assamblee ja noh, istume alati samas lauas ja kõige huvitavam on see, et enamik olümpialiikumise juhte. Nad mõtlevad, et Jüri ongi chef of staff, et presidendi kantselei juht jätkuvalt. Ta elu läheb nii kiiresti, et me ei teagi, et ju 2010 aastat tagasi Londoni olümpiamängud. Aga me ei oska seda mõõta, aga Jüri ja Sergei istuvad lauad aga koos, siis nähtavasti on kõik nagu on. Ja noh, nii et võt selline pikk lugu. Selge, oli väga ka pikk jutuamine meil, kestis pea pooltest tundi, et see oli siis Peep Pahvi ajupäe järjekordne saade koos Jüri Tammega.
suur tänu tulemast ja järgmine kord on siis järgmine külaline. Nägemist. Aitäh. Ilusat Tokyo mänge teile ka.